Сен маңа нәм чүн ир таташмадым. Душман нирді болның ир бақарларды. Саңа ченні тәлейме қарғынып, душман болым оңа ир сәхірлерді. Сен маңа нәм чүн ир таташмадым. Чекердіме иллен чекен нәдіні. Тұтыш өмір бой көлдедім ақыр, Сен ней арасаған түркмен қайдыны? Сен маңа нәм чүн ир саташмадың. Дөдмедің пынтықлаңды өдіңі. Хер қызадың өз вағыты бар сағады, дейіп қайты алаулы дияң көдімі. Хиштен кейт жақшымы, я кейштен хейтшімі, маңызын білмен қалиян адара. Орта yolla duşan ey peridadım, nädip men eylep bilin avara.